Aya wanahabari, tiga mbatebie mbuya mono ase ogoika igaa rituko ria rero, na inche ninde na omogoko, naikire IEBC ase engencho ya ogocha kobeka amasakara amasakara ane ime, arigererigwe, achekigwe, aringorigwe, naende ninde na omogoko gotebia abanto ba Nyamaiya chinsa echi. Ba IEBC yanchire namakaratasi ane mbuya are, nabeire cleared, nabeire naeirwe ecertificate yogochia korigia ekero kia obo MCA kia Nyamaya. Nabeire nomogoko ase baria bonsi twabwateranire, yabeire esabari entambe korwa 203 ekero Twasiretie omoemsi oito, na amatuko ayio onsi IEBC njarenge ofisi, safari yabeire entambe mpaka rero. Tiga twakere Nyasae mbuya mono ase onsi, ekiagera nkeri kegokorekana Nyasae atamanyeti. Bono rende ekero twaikire iga, ring'ana erimo nataka gotebia abanto ba Nyamaiya ng'a mbuya mono ase eng'encho y'okoremererania amatuko ayio onsi. Yaikire bono ekero abana baino bagochia goetanana ebichichi bionsi bia Nyamaiya Ward, erinde kwebererania nabanto ba Nyamaiya, barore ng'a ning'o oisaine ogochia gokora ekebindi eke giatigarete, erinde Nyamaiya yaito egende gochia motwe. Naende ninyegenete ng'a nobomaene ng'a twatigeire magega ase emiaka ebere ekero totabwati omorai, nenyarekane ng'a ebinto biaito korwa ecounty government, ebinto bia development, chiproject chinyinge, ande twasiriri chinyinge ekiagera ntwabwate monto ogototetea okorigereria ebinto biaito. Lakini nkoboria abanto ba Nyamaya, ekero tokonya goeta amakori aria twensi abana aba mokorigia ekerogo kia Nyamaya, nasabire omorembe egento egetang'ani, onde tarama onde, onde tayera onde kiara, onde taruta onde igena, twensi nabana ba Nyamaya, Nyamaya nero tata, naende nero mama. Igo negasi yaino abanto ba Nyamaya ekiagera ekura inwe mobwate ase omouko, Morigererie buya, mochore ng'a ning'o oisaine ogochia kobaraa ase ekebindi eke egeke. Naende moinyore amang'ana amange abeire buna ecounty yaito ya Nyamira, mwaigure chisegi chiabeire oo, mwarorire the kind ya aba MCA tobwate ororo, mwarorire buna baburukanirie ecounty yaito ya Nyamira, naende ngosaba ng'a Nyamira netagete Abanto bare mature. Nyamira netagete aba MCA, abanto babwate experience. Nyamira netagete aba MCA, taiyo abagochia koruta chinkundi, lakini aba MCA babwate obongo bagochia goikaransa nse na kogambera amagenderero a Nyamira na gosaba abanto ba Nyamira. Ntagete mbatebi inche Nyandieka, nimbwate experience ekenene korwa ase ogokora egasi ase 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 eserikari yaito, ekiagera nakorire eserikari yaito enene, the national government, more than 20 years, nakorire eserikari yaito enke enke ya county government of Nyamira for more than 10 years, nimbwate experience ya tea sector. Igo rende ase amang'ana obogambi ase egesongo tokoroka ng'a governance, Nyasae ong'eire chingaki nasomire ayio onsi, naende ayio naro ngochia koira ase county ase county government yaito ya assembly ya Nyamira, nchie kogayana amang'ana aro. Naende ntagete mba mbahakikishie, inche na emiaka yane na experience kiane, abamura baria ba assembly nimbaikaranse inse, ekiagera abange they are my juniors, mbake bare motwe yane, ntoshirikiane na abagaka baria bare oo. erinde tochoke assembly, erinde abanto baito ba Nyamaya ward na Nyamira county in general tonyore eservice ere toganeirie. Chibesa chiaito chiachire ase county yaito ya government ya Nyamira, toise korigereria ebinto bikorire mbiyo. Igo nkobahakikishia ng'a ribaga eri abanto baito ba Nyamaya ward ng'ungane na abande baria bare ase county assembly ya Nyamira, tobakorere amaendeleo. Siku ya leo niko na furaha ya kwamba nimefika mbele ya IEBC yetu ya Nyamira. Nimekuja na makaratasi yangu kwa ajili ya kuangaliwa na ili waone kama iko sawa niende kutafuta kiti ya Nyamaiya Ward. Nina furaha ya kuripoti ya kwamba saa hii saa hii nimekuwa cleared na IEBC ya Nyamira, wamesema niko sawa, makaratasi yangu iko imara na I've been cleared, I've been given a certificate ya kwenda kuwania kiti hicho ya Nyamaiya Ward. Jambo moja tu nataka kuambia watu wangu wa Nyamaiya Ward ni kwamba saa hii imefika, tunaenda katika vijiji sote za Nyamaiya Ward kwa ajili ya kwenda kupembeleshana na wakaaji wa Nyamaiya ili waone ni nani anafaa sana kwenda kuongoza hao katika hii kipindi kidogo ambaye iko mbele yetu. Nina furaha ya kuhakikisha kwamba mimi nimefanya kazi katika serikali kuu ya Kenya, that's the national government. Nimefanya kazi katika county government ya Nyamira na nimefanya kazi katika tea sector. Hiyo yote nataka kuhakikishia nimekuwa na experience ya kutosha ya kwenda kufanyia kazi watu ya Nyamaiya, na kwa hivyo nataka kuwaomba wanipatie hiyo chance ili niende kuwakilisha katika assembly yetu ya Nyamira, na mimi kama mzee na miaka yangu na mnajua zile shida tuko naye katika assembly yetu ya Nyamira ambaye imefanya county government ya Nyamira imekuwa paralyzed. Nataka kuhakikishia nikienda pale nitaunganisha wale viongozi ma MCA wako pale, nitatumia experience yangu na miaka yangu ili nione we are back na tuko tayari kuserve watu wa Nyamira. Nataka kusema asanti, na tukiendelea kupita pita na kupembelezana na watu wa Nyamaiya, ile naomba ni amani, ni amani, ni amani. Mtu yeyote asijaribu kutuputu kuonyesha mwingine kidore ama kutupa mwingine mawe. Kura siko na wananchi, kazi yetu ni kupembelezana, ili at the end of the day on 27th November wananchi wa Nyamaiya wataamua ni nani aliye bora kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia wanahabari asanti na asante kwa muda wenu. Asante sana. Ili at the end of the day on 27th November wananchi wa Nyamaiya wataamua ni nani aliye bora kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia wanahabari asanti na asante kwa muda wenu. Asante sana. Ili at the end of the day on 27th November wananchi wa Nyamaiya wataamua ni nani aliye bora kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia wanahabari asanti na asante kwa muda wenu. Asante sana. Ili at the end of the day on 27th November wananchi wa Nyamaiya wataamua ni nani aliye bora kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia wanahabari asanti na asante kwa muda wenu. Asante sana.